Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa bağlanacaq musafirimiz ile beraberlikte biz soñki aktual meseleler etrafında laf etecekmiz. Şübesizdir ki, bu meselelerniñ ekseriyeti Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatı ile alâqalıdır ve işğal etilgen yarımadada soñki vaziyet, işğal etilgen yarımadada insan aqları bozğunlıqları ve aynı zamanda rus işğalci quvetçileriniñ, rus işğalci idareciliginiñ binaen bizim vatandaşlarımızğa binaen yapqan basqıları ve bizlerni yarımadada basqılatmaq, qorqutmaq ve bizlerniñ izini asılda Em tarihiy izimizni, em bugünki mevcudiyetimizni silmek içün ellerinden kelgen yapqan faaliyetleri etrafında laf etmek, ki bu faaliyetlerniñ böyle adımlarından esası, bu, elbette ki, informatsion cenktir ve olarnıñ alıp barğan teşviqatıdır. Bu teşviqat, bu propaganda yardımı ile insanlarnıñ beyinlerini, insanlarnıñ zeyinlerini rus işğalci quvetçileri böyle yıqamağa devam eteler. Ve sadece işte yerli sakinlerni bu farqlı yalan iddialarnen degil de, diger memleketlerniñ vatandaşlarınıñ aqıllarını da qarıştırmağa devam ete rus işğalci quvetçileri işğal etilgen yarımadada ve umumen alğanda işğal etilgen bütün topraqlarda yapqanı bu teşviqat-propaganda siyaseti uzun yıllardan berli devam ete, hususan soñki 11 yıldan berli yarımada da dail olmaq üzere Ukrainanıñ diger işğal etilgen topraqlarında devam etmekte. Aynı zamanda, sayğılı arqadaşlar, bilesiñiz, artıq Rusiyeniñ Ukrainağa başlağanı büyük cenkniñ aman-aman üçünci yılına kelip yatamız ve bu cenk bütün şiddeti ile em Ukrainanıñ şarqiy vilâyetlerinde, em cenübiy vilâyetlerinde devam etmekte ve artıq er kes farqlı yerlerde, farqlı meydanlarda, alanlarda ola bilesi böyle bir Muzakereler ateşkes ihtimalı etrafında laf eteler. Bazı Ukraina siyasetçileri de farqlı bergen intervyularında bularnı az olsa da seslendire. Diger taraftan, şimdi Amerika Birleşken Devletleriniñ prezidenti inauguratsiyası olması planlaştırıla yigirminci yanvar künü ve bu inauguratsiya arefesinde Filistin-İsrailde ateşkesniñ ilân etilüvi bazı Ekspertler tarafından şöyle qabul etildi, demek, Tramp böyle inauguratsiyadan evel bir sözde zafer köstermege istey dünyağa ve Rusiye-Ukraina cenki ile alâqalı da, bilesiñiz, olar çoq açıqlamalar yapqan ediler, yoq, işte, bir gecede bitirecemiz, yoq, on künde bitirecemiz, yoq, işte, yarım yılda bitirecemiz degen farqlı-farqlı açıqlamalar esasında, sanki dersiñ, Trampnıñ kelgeninden soñra bir de bir şeyler deñişecek kibi körüne, eñ azından bu aqta er kes laf ete. Yani bu meselelerni laf etecekmiz bugün yayınımız çerçivesinde, sayğılı arqadaşlar, ve asıl da 2025 senesi bu cenkniñ şiddetleşecegi bir yılmı olacaq ya da Barış yılı degenleri ateşkes yılımı olacaq, çünki barış kelimesi biraz şimdi bozuldı, asılda er kes farqlıca añlay onıñ manasını. İşte bu meselelerni Qırımtatar Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen laf etecekmiz. Aftanıñ neticeleri, bu yılnıñ planları, keçken yılnıñ neticeleri ketirgen ilerideki işte faaliyetlerimiz aqqında bizle şimdi canlı bağda. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar hepimize. Hoş keldiñiz yayınımızğa, sağ oluñız bağlanğanıñız içün. Refat ağa, men böyle umumiy bir sualnen başlamağa isteyim. Asıl da, keçken yılğa baqar ekende, olıp bitken adiselerge baqar ekende, Rusiye-Ukraina cenkiniñ ketişatını analiz etkende, siziñ fikiriñizce, 2025 bizler içün Barış yırlımı olacaq ya da aksine, böyle cenkniñ daa da büyük şiddetnen devam eteceginimi köresiñiz? Şimdi bu siziñ sualiñize cevap bermesi içün ne qadar qısqa olsa da, 2024 senegi, seneyi añmaya kerek ve episi endi añladı ki, 2024 sene çoq zor, ağır böyle şekilde keçti. Men şimdi savaşnı söyleyim ve savaşnıñ etrafındaki bütün olğan hayatını. Rusiye ordusı çoq güçlerini, potentsiallarını toplayıp, işte Ukrainanıñ topraqlarına daa çoq bayağı bölgeleri basıp eline keçirmege çalıştı. Aynı zamanda Ukraina ordusı öz topraqlarını qorçalamağa bütün olğan fırsatlarını qullandı ve Allağa şükür, bütün bu ağırlıqlarğa baqmaydan, Ukraina devleti işte bu vazifelerini becerdi. Amma aynı zamanda Rusiye ordusı da Ukrainanıñ bazı şeerlerini, qasabalarını iç acımayıp, biñlerce-biñlerce kendi askerlerini orada öldürtip, amma eline keçirdi, kontrole keçirdi ve bu sebepten 2024-nci sene eki tarafqa da, em Ukrainaya cenk başlağan Rusiyege ve kendi topraqlarını, kendi halqını qorçalağan Ukrainağa bu 2024-nci sene zor keldi. 2025-nci sene bütün beklediklerimiz çoq farqlı faktorlarğa bağlı ve bazılarını siz bu giriş sözüñizde söylediñiz. Amerika Qoşma Devletlerinde saylavlar keçti ve Donald Trump cumhurbaşqan ya da devlet başqanı olaraq saylandı ve şimdi mana üç künden soñra, yigirminci yanvar künü vazifesine vazifesini gerçekleştirecek ve vazifesini alacaq ve o 20 yanvardan başlayıp Amerika Qoşma Devletlerin Cumhurbaşqanı Donald Trump tanılacaq. Ve bu saylav kampaniyası zamanlarında, ondan da önce Trump Rusiye-Ukraina savaşınen bağlı çoq açıqlamalar yapmıştı. Ve bu açıqlamalar bir taraftan böyle farqlı-farqlıca keldi her bir açıqlama, amma esas böyle köz ögüne alsaq, dersiñ ki, işte vazifesini alğanınen yaqın bile bir qısqa bir zamanda bu savaşnı barışnen bitirecek ve her bir taraf buña memnün olacaq kibi böyle açıqlamalar yapmıştı ve bu hepimizi biraz diqqat çekti, çünki bize köre ve biz bildigimize köre, çünki biz bu cenkniñ içindeyiz, bu cenkni toqtatmasına şimdi hiç bir türlü böyle direkt sebepler yoq, çareler yoq, sebep degil de, çareler yoq, çünki Rusiye devleti Ukrainanıñ bilgili bölgelerini işğal etken soñra, keskinden bu bölgeler, bu topraqlar Rusiyeniñki oldı deyip, bu pozisyonını iç daa deñiştirmedi ve deñiştirmeycek, çünki sözden referendum referendumlar ötkerip, aynı Qırımnı kibi Herson, Zaporojye, Donetsk, Lugansk bölgelerini de kendi devletiniñ sıñırlarına gidirmiş kibi böyle ilân etti. Bu birincisi. Ekincisi, işte Ukrainaya, Ukraina devletine evelden kösterilgen bu Rusiye tarafından sorular, NATO üyesi olmasın, Ukraina devleti kendi askeri ya da silâh quvetlerini sayısını azlaştırsın, ilâhre, ilâhre. İşte ultimatum kibi. Aynı zamanda da Ukraina devletiniñ pozisyonu ve çoq haqlı barış añlaşmasına yaqınlaşmaq içün Rusiye ordusı bizim sıñırlarımızdan gitsin, çıqsın. Rusiye de buña azır degil. İşte o sebepten men söyledigimi añlatayım da, şimdi yarın-öbür kün böyle bir barış añlaşması imzalamağa iç bir türlü böyle şartlar, çareler yoq. Amma kene de Tramp ve onıñ yardımcıları işte yarım sene endi bir-eki kün içinde demeyler ya da bir afta demeyler, amma yarım sene içinde devamında, yarım sene devamında işte Rusiye Ukraina cenkni toqtatmasına böyle ümütleri olğanını açıqlaylar, söyleyler, añlatalar. Aynı zamanda Avropa ülkeleri bu Trump'ın böyle bir işte qolaydan söz vergenlerini vergenine ve sebepsiz bu barış ketirmesi ketirmesini hep episi isterdi. Amma böyle boş söylemesi qolaysız kibi körüne de ve bundan Avropa ülkeleri de büyük bir raatsızlıqta, çünki bu durumda barış añlaşması meydana ketirmesi demek, Amerika Qoşma Devletleri bir tarafını, cenk tarafını, birisini mecbur etişi kerek, ya Rusiyeni, ya Ukrainanı, eger ekisi de azır olmasalar. Añlaşıldı ki, Tramp Rusiyeni şu durumda, şu devirde mecbur etmege yollarını bulunmaycaq ve Ukrainanı mecbur etmege tırışabilir. Nasıl mecbur etebilir? Destekni ya azlaştırmaq, ya da asıl kesmek, bitirmek, toqtatmaq. Para ve silâh destekleri. İşte bu faktorlar şimdi hepimizin ögümizde ve o faktorlarğa göre bu 2025 sene davranışlar olacaq ve hepimiz şimdi Ukrainada çeşit türlü variantlara azırlanıyıq. Hepimiz dediğim vaqıt Qırımtatar Milliy Meclisi de şu yerde işte becerdiği qadar çeşit türlü ülkelerde ve oların siyasetçilerine bu variantlara göre Qırımnıñ durumu nasıl olabilir, onı añlatmağa tırışıyıq. Ukraina devleti ve Ukraina Cumhurbaşqanı Volodımır Zelenskiy, o da aynı zamanda eger Amerika tarafından bir türlü işte bu destekler azlaşan kibi olsa, aynı zamanda Avropa ülkeleri tarafından nasıl bu azlanmış destekler bu taraftan qapatılabilir ya da Avropa destekleri ne qadar ziyade ziyadeleşebilir. İşte buların etrafındayız hepimiz. Mında, bilesiz, meraqlı bir sual peyda ola. Eger ki, misal olaraq, Trumpnıñ memuriyeti Ukrainanı bu sözde barışqa mecbur etmek içün silâhnen böyle bermeyceknen ve ilâhre onı böyle motivatsiya etmege istese, çoq diplomatik laf etem, şantaj kelimesini qullanmayım, motivatsiya etmege istese, Putin ne içün bunı qabul etsin ki? Putin, aksine, Ukraina zayıflağanı şartlarda daa şiddetli bir şekilde ücüm etip, Ukrainanıñ tamamını işğal etmege istemezmi? Yani mında Putinniñ motivatsiyası ne ola bile? Ne içün Putin bunı qabul etecek? Çünki bugünki şartlarğa baqacaq olsaq, Putin sanki dersin bu cenkni toqtatmağa ya da sözde ateşkes ilân etmege istemey. İşte şimdi bu çoq faktorlar var dediğim vaqıt, işte mana siz bu faktorlarından birisini de söylediñiz, çünki Putin, onıñ rolü ve onıñ yaqın da etrafındaki olğan yaqınları, işte oların pozisyonları, olar nasıl davranacaqlar. Şimdi Rusiyeni öyle añlamaya kerek ki, bir taraftan Rusiyeniñ ekonomikası çoq yıprandı bu cenk sebebinden. Çoq yıprandı ve böyle devam etecek olsa, bu ekonomikanıñ, Rusiye ekonomikanıñ düşmesi öyle bir alğa kele bilir ki, oradaki insanlar bu eksiklikten razı olmayıp, başqa türlü davranmağa da başlana bilirler. Yoq, biz oradaki Rusiyedeki toplum içün böyle. çoq ümütlerimiz yoq. Çünki olar çoq orada basılmış, çoq qorqutılmış, ezilmiş. Amma kene de insanların pozisyonına işte yaşadıqları durum kösterir ve ihtiyaclarına köre, ağırlıqlarına köre davranırlar. Deycegim, Rusiyeniñ ekonomikası bir taraftan çoq yıprandı, amma ekinci taraftan daa potentsiallı bu cenkni devam etmesine böyle bilgili bir devamında işte o potentsialı var. Ve ruslar bu silâh fabrikalarını, digerlerini yeniden canlandırdılar, tiklediler. Şimdi eski silâhlar olsa da, oları bu fabrikalarda çoqlaştıralar, askerlerine vereler. Bu Rusiye askerligine insanların, insanlarınen işte askerlerin sıralarını doldurmaq içün aylıqlarını böyle bulutlaracek çoqlaştırdılar. Şimdi bazı bölgelerde kontrakt imzaladıqları vaqıt bir million ya da bir millionden ziyade ruble vereler ve Rusiyede bu paraya işte ihtiyac olğan kişiler daa tapıla, amma olarnıñ da sayısı çoq azlandı ve şimdi eger Amerika Qoşma Devletleri ve aynı zamanda endi prezident olacaq Tramp bunı bütün farqına yahşı varıp da biraz daa basqınlar yapıp da vaqıt sürseler, Rusiye daa çoq zor duruma kele bilir. O sebepten şimdi Putin biraz em şantaj yapacaq ve biraz aynecilik de çoq böyle işte aynecilikke böyle yalanlarnı, uydurmalarnı qullanmağa tırışacaq. Amma birinciden şantajlar yapacaq. Kene de bu nukleer ya da işte nukleer silâhnı silâhnen silâhnen başqalarını qorqutmağa tırışacaq. İşte burada bilesiñiz, öyle bir zaman keldi de şimdi dersiñ ki, bütün dünyanıñ üstünden böyle bir qaranlıq tüşti. Öyle bir qaranlıq keldi de, amma işte biraz insanlar sabır etseler, bu güneş yaqınlaşa ve yarıq endi yarıqlanacaq, bu qaranlıqtan soñ yarıq kele er vaqıt. İşte ekspertler şimdi qonuştıqları vaqıt bunı biraz añlatmaya tırışalar da, Ukrainanıñ kendisini bu qorçalaması, aynı zamanda dünyadaki çoq ülkeleriniñ Ukraina qorçalaması etrafında birleşkeni bu 2024 senede hiç bir türlü zayıflenmedi, daa quvetleşti. Ve bu birleşmeni daa çoq ziyadeleştirmek mümkün. Rusiyege qarşı yeni yaptırımlar, sanktsiyalar da sanktsiyalar qullanmağa da çareler bar. Bilesiñiz, yaqın zamanda rusların bu petrol satılması içün biñlernen gemileri yasaqlandı şimdi. Tenevoy flot ya da böyle gizli flot degen işte gemileri, şimdi olarnıñ da qullanması çoq zorlaştı ya da çoq yerlerde qapatıldı ve böyle yeni böyle ataklar yapıp, ekonomik atakları Putinni düşürmeye mümkün. İşte Trump ve Trumpnen beraber Avropa ülkeleri nasıl yolunu seçim etecekler? Ya da biraz birleşmeni quvetleştirip, basqınları çoqlaştırıp, biraz sabır etip, Rusiyeni soñunacek bu düşürmege, ya da işte söz verdik, barış kelsin, insanları öldürmesinler deyip, yalandan barış ketirmeye tırışacaqlar ve belki de ketirebilirler. Amma bu barış kerçekten de yalan barış olacaq, çünki Rusiye bu ateş kesilmesini qullanıp, yeniden böyle işte bilmeyim çevirilecek. bütün başqa fırsatlarnı qullanmağa yollar aracaq ve eger barış añlaşmasını imzaladıq deyip, Batı ülkeleri bu sanktsiyaları Rusiyeden iptal etseler, alsalar, o vaqıt Rusiye kene de dünya ekonomikasını qullanıp küçlenecek ve, bilmeyim, bir on senedenmi, on beş senedenmi, 30 seneden soñra Batı ülkelerine kene de yeniden cenk başlacaq ve bunı hepisi sezişi ve añlayışı kerek. İşte, şimdi men böyle çoq derinden añlatmağa tırıştığım sebebi, şimdi birisi 2025-nci senesi böyle böyle olaylar olacaq da, böyle netice olacaq demege birisi kendisine böyle ağırlıq almaz, çünki çoq faktorlar bar ve bu faktorlar nasıl kelecek ve nasıl qullanılacaq, buña bağlı. Şübesiz öyledir. Em de asıl da, bilesiz, mında mende böyle sual peyda oldı. Şimdi er kes şunı ayta, eger, misal, bugün ateşkes ilân etilse, Rusiye bir müddet soñra küçüni toplap, siziñ de degeniñiz kibi, bir müddet soñra Ukrainağa kene ücüm etecek ve özüniñ imperialistik ambitsiyalarını yerine ketirmege er alda tırışacaq. Amma diger taraftan bizim de küçümiz, bizim de quvetimiz ebediy degil ki, yani misal olaraq bizim içün, Ukraina içün bugün nefes almaq içün turmaq faydalı olmaz edimi? Nasıl tüşünesiñiz? Yani Ukraina da özüniñ küçüni toplaması içün bir müddetke, zamanğa ihtiyacı yoqmı? Belki de soñra Ukraina özüniñ teşebbüsi ile işğal etilgen topraqlarını işğalden qurtarmaq içün saldırır, nasıl ki 2020-nci senesi Azerbaycan kendi topraqlarını Ermenistannıñ işğalinden qurtarğanı kibi, ki olar birinci özleri başlatqan ediler cenk operatsiyasını. Bu uluslararası politikada ya da halqara politikada, bilesiñiz, böyle işte çezilgen böyle bir plan, planğa köre seneler devamında adımlar yapılmay. Elbet, devletlerin rehberleri, diplomatlar çeşit türlü variantları düşünip böyle uzun ya da uzun böyle seneliklerge köz ögüne alabilirler çeşit türlü planları. Amma o planlar yerine kelgeninde kene de çeşit türlü faktorlar peyda ola da ve oña köre devletler ya kendi şanslarını qullanmağa becereler, ya da becermeyler. Misal içün, siz Azerbaycannı dediñiz ve Dağlı Qarabağnı, öz toprağını 30 seneden soñra Azerbaycan işte topraq bütünligini tikledi ve kendi toprağını kendisine gene de çekip aldı. Amma burada bunı köz ögüne almaq kerek. Azerbaycan devlet olaraq buña kerçekten de on senelernen, onlarca seneler azırlandı, bu bir. Ekincisi, Rusiye, Ermenistan'ı destek eten Rusiye, Ukrainaya qarşı savaş, cenk başladığı sebebinden zayıfleşti de ve bu faktorını Azerbaycan vaqıtında duyıp, bu faktorını qullandı. Demege istedim ki, söylemege istedim, bu Rusiye-Ukraina cenki Azerbaycan devletine kendi toprağını, Dağlı Qarabağnı qaytarmasına faydalı keldi. Amma orada üçünci faktor da vardı. Türkiye devleti, qocaman Türkiye devleti bütün destekleri Azerbaycan'a vaqtında verdi ve bundan da Azerbaycan elbette çoq yahşı qullandı. Amma daa bir faktor da bar edi. Bu faktor devamlı ve 90-cı senelerden bu vaqıtacek çalışqan faktor edi ve bu diger faktorlar birleştiği vaqıt işte Ukraina, Rusiye-Ukraina cenki, Türkiye'nin destegi, Ermenistan'ın zayıfleştiği ve bu arada işte uluslararası hukuk, halqara hukuk, hiçbir devletinin. toprağı silâhnen ayırılmaz ya da topraq bütünligi printsip ve Azerbaycan er vaqıt bu printsipniñ tarafdarı edi ve bu printsipten iç bir vaqıt uzaqlaşmadı ve iç bir türlü bazarlıqqa oğramadı ve o sebepten küçü olduğu vaqıt ve ordunen, askerliknen toprağını kendisine azat etip çektiği vaqıt birisi qarşı çıqmadı. Çünki topraq bütünligi printsipi. Şimdi mana bu Rusiye, Ukraina cenkine keldiğimiz vaqıt, işte burada da bu añlaşmalar, Alla köstermesin, bu devletlerin topraq bütünligi printsipini bozmayışı kerek. O sebepten nasıl barış olacaq, men bunı şimdi añlamağa olmayım. Çünki Rusiye bu topraq bütünligi printsipini qayd etmey, razı olmay ve qarşı ve Ukrainanıñ bazı topraqlarını kendi devletiniñ sıñırlarına gidirdi. Ve eger Ukrainayı barışqa çağırğan taraflar da bu printsipke köz yumacaqlar olsa, bu büyük bir adaletsizlik ve buña Ukraina halqı hiç bir vaqıt razı olmaz. Ve o sebepten eger barış böyle imzalanmış kibi olsa da, amma topraq bütünligi printsip o barışqa girmeycek. Ve söylemege istediğim, yeniden cenk başlanmasına her vaqıt sebep qalacaq. Çünki Ukraina kendi toprağını azat etilmesine azırlanacaq, Rusiye de Ukrainanı soñunacek yıqtırmaq içün, devlet olaraq yoq etmek içün, o da kendi azırlığını devam etecek. Ve ille bir vaqıt bu patlacaq kene de, yeniden. O sebepten bu men söylediğim diger faktorlar, maña köre, yaqın zamanlarda episi daa çoq açıqlanacaq. Bu añlaşmanıñ çeşit türlü variantlar resmiy, eger resmiy bular ilân etilse. Şimdi resmiy variantlar yoq, tek böyle işte açıqlamalar var. Asıl da bilesiz, böyle meraqlı bir ortağa meraqlı böyle bir analiz çıqa, şimdi siznen laf etemiz de, Rusiye Ukrainağa ilân etkeni cenkte zayıflağance, diger yerlerde farqlı memleketler bunı qullana, istifade eteler. Kendi topraqlarında, işte, territorial bütünligini ğayrıdan tiklemege ve anda adaletni kerçekleştirmege, işte, Azerbaycannı aytıp keçtik keçenleri misal olaraq, hususan Rusiyeniñ Ukrainağa büyük cenk ilân etkeninden sebep Suriyedeki adiselerni kördik ve Asadnı Putin nasıl bıraqqanını, yañlız bıraqqanını açıq bir şekilde kördik. Körünişke köre, diger yerlerde de adiseler aynı şekilde olacaq ve bu Putinniñ zayıflığını köstere. Bunıñ yanı sıra, Şimaliy Koreya askerleriniñ artıq cenkte olması ve olarnıñ keçken bergen intervyüsı aqqında fikirleriñiz nedir? Şimdi Rusiye, işte bu Rusiye yıprandığını köstere da, bir kereden aferin siz bu Suriyeni hatırladığıñızı, çünki elbette Suriye azat etilmesine de çoq orada faktorlar birleşti ve burada gene de qocaman Türkiye devletin faktorı, burada bu Suriye toplumunıñ milletli oradaki yaşayan kişileriniñ diktator rejiminde yaşamağa istemedikleri ve ilâhre, ilâhre. Amma Rusiye askerligi yıprandığı da burada çoq önemli edi. Rusiye askerligi yıprandığı sebebi işte bu siz söylediğiniz kibi Rusiye-Ukraina cenkinen bağlı. Endi ise bu Rusiyeniñ kendi etrafında Ukrainaya qarşı cenk etmesi içün böyle bir koalisyon qurulması davranışları. İşte burada birinciden İran, endi bu Şimaliy Koreya ve olarnıñ askerlerini öyle İranların degil, Koreylilerin askerlerini buraya ketirip endi cenkte qullanalar. İşte bu Rusiyeniñ yıprandığını añlata, çünki kendisiniñ küçü endi yeterli degil. Amma böyle. koalisyon, askeriy koalisyon diger ülkelerini de biraz raatsız etişi kerektir, çünki bulara daa çoq yol verilse, bu koalisyonlar, Alla köstermesin, bütün insaniyetin, insaniyetligi, dünyanı üçünci böyle cenkke, üçünci dünya cenkine ketire bilir. Bazıları üçünci dünya cenki öyle de başlandı deyler, amma nasıl olsa da böyle çoq ateşli şekilde onlarca ülkeler bir-birlerine qarşı olğan şekilde daa öyle cenk yoqtır. Amma endi işte Rusiye, İran ve Şimaliy Koreyanı yanına ketirdi, birisi askerlerini bere, birisi bu Şahed pilotsız uçaqlarını bere, daa diger silâhlarnı. Bu çoq böyle dünyaya yeni bir belâ ketirecek bir faktorlar, bulara uluslararası toplum çoq diqqat oluşı kerek. Meraqlı, bugün Putin İran prezidenti Pezeşkiannen körüşti ve onda olar nevbetteki strategik müttefiklik añlaşmasını imzalağanlar ve devam etile ve bu añlaşmağa köre, körünişke köre, em arbiy destek de devam etecek Rusiyege. Ya mına bilesiz, Türkiyeni siz de aytıp keçtiñiz de, bu mesele etrafında şunı soramağa isteyim. Soñki vaqıtları, hususan bu cenk başlağanından berli, büyük cenk başlağanından berli, Rusiye Türkiyege binaen özüniñ propagandasına çoq büyük paralar masraf ete, million dollarlarca paralar masraf ete, andaki sözde jurnalistlerni, işte, satın ala, farqlı böyle süjetler yapmağa olarnı teşviq ete, olar, işte, Qırımğa barıp keleler, bazıları, işte, bularnı er yerlerde yalanlay, iddialar, iftiralar ve yalanlar Episi açıq bir şekilde bizlerniñ közüne körüne, elbette ki. Amma bilmegen, eşitmegen insanlarğa belki de bu propaganda maalesef ki, yazıq ki, bir de bir şekilde tesir ete. Siziñ fikiriñizce, Rusiye içün Türkiyege bu qadar para masraf etip, bu qadar propagandanı yapmaqnıñ manası nedir? Ne içün Türkiye Rusiye içün bu manada pek müim ki, farqlı jurnalistlerni bile satın alıp, olarnı işğal etilgen yarımadağa bile yollaylar? Mına siz keçenleri özüñizniñ Facebook saifesiñizde Cem Kıran adında bir gazeteciniñ Qırımğa barıp, andaki, işte, çekimler yapıp, anda olur-olmaz 1944 senesi qırımtatarlarnıñ sürgünini, işte, böyle aqlağan açıqlamalarnı yayınladıñız. Elbette ki, epimiz açuvlandıq, amma, yani, nasıl körüne sizge bu, ne içün bu şekilde, yani, bu qadar miqdarda, büyük miqdarda bunı Rusiye yapa? Bu, bugün yayınımızda, maña köre, eñ çoq bile fazla qullanğan söz faktor sözü da, işte, amma qusura baqmañız, bu begendigimden degil bu sözü, amma añlatmaq içün. Şimdi Rusiye devleti şimdiki bağımsız sözden Rusiye Federasyonu ya da eveldeki Sovet Birligi ya ondan da önce Rusiye imperatorluğu, İşte, Rusiye devleti deyik, ya da Rusiye dünyası kendi menfaatlarını olar çezmek içün bütün ömürlerinde, asırlarda qullanılğan böyle, işte, faktorlar, yalan, haqsızlıq ya da uquqsız ve paranen, rüşvetnen devam etmek areketini. İşte, haqsızlıq olğan yerde askerlerni qullanalar ve heç bir tarafa baqmayıp, kendileriniñ isteklerini yerine ketirmek içün cinayetler asırlarnen yapmış ediler. Ve tek qırımtatar halqına degil de, bütün etrafındaki qomşu halqlarğa, bazılarını urıp basıp qurğan ükümetlerini, devletlerini yıqtırıp işgallikqa aldılar, bazılarınıñ topraqlarını azlaştırdılar. Bunı, bu tarihni hepisi yahşı bile. Yalan dediğim vaqıt, bütün söylediklerini ve dağıttıqlarını etrafqa hiç bir vaqıt yerine ketirmediler. Söyledikleri ve yapqanları rusların çoq farqlı, ters bir-birine. Ve ruslar söylediğine şimdi bu dünyada inanması, demek ki, bütün bu asırlar boyunca tarihimizde olğanlarnı ya da bilmemek, ya bilgen kişiler olsa unutmaq. O sebepten bizim qırımtatar halqımızın folklorında çeşit türlü atasözleri var. Buları siz menden de yahşı bilirsiñiz. İşte, Suya dayanma, rusa inanma, rus qomşuñ olsa, baltañ yanıñda olsun, daa bir şeyler, daa bir şeyler. Bu hepisi işte rusların qomşularına bu areketlerini köstere. Ve üçünci faktor, para. Paranen kerek zamanında devlet kişilerini satıp almaq, bu tarihte vardı. Qırım hanlığınıñ tarihinde de vardı, Osmanlıqta da vardı, Avropa ülkeleriniñ tarihlerinde de vardı. Bu Deli Petro ya da Katerina zamanlarında silâhnen becermeyen isteklerini paranen satıp yerine ketirediler. Ve aynı zamanda bu yigirminci asırda ve ondan da daa çoq önemli 21-nci asırda bu çeşit türlü informatsion bağlantılar ve insanların hayatında informatsiya o qadar önemli olğanı sebebinden şimdi bu propaganda yönelişine para o qadar çoq qullanıla ki, ve paranıñ gazetecileri satın alıp, oları kendilerine çalıştıralar. Ve kendilerine degenim vaqıt, işte, ruslarnıñ bütün bu planlarını yerine ketirmesi içün. Şimdi siz añdıñız bu, bugün kerçekten de men onı gözledim, Cem, Cem Kiran, eger yañlışmasam, evet, Cem Kiran degen birisi, türk gazetecisi, kendisini böyle, işte, şimdi bütün gazetecilerin YouTube'da kanalları var, Telegram kanalları var, Instagram var, daa bir şeyler var. Her bir yerde, işte, Rusiyeni destek eten çeşit türlü videolar dağıta ve o bugün başlamadı. Añladığıma köre, dört-beş sene mi, men daa o qadar çoq onı yaqın ögrenmedim, amma bildigime köre, kendisi Moskovada yaşay, orada evli emiş. İşte, soñra arqadaşlar gönderdiler, orada Donetsk, diger taraflarda cenk olan yerlerde, dersiñ ki, press, media, gazeteci olaraq orada işte iştirak etmiş. Ve soñki vaqıtta onı Qırıma çağıralar. Böyle devamlı. Ve Qırımdan türk dünyasına propaganda yapmaq içün işte onıñ, onıñ gazeteciligini qullanalar. Şimdi o uydurğan yalanların etrafında söyleycek olsaq çoq zaman alır ve uzaqqa kiterik. Amma menim içün hem böyle aqılğa sığmacaq böyle bir bizim halqımızın hayatında bu olğan soyqırımnı añdığı vaqıt Stalin ve Beriya ve Sovet Birligi yapqan qırımtatar halqına soyqırım ve Vetanımızdan bizi sürgün etkenini aqladığı, maña köre bu insan, işte deyler ki, bu qırmızılı çizgi ya da çizgi deyler, bu gazeteci insaniyet çizgini atlayıp geçti. Şimdi insan dedi ki, Ekinci Dünya Savaş zamanında qırımtatarların bir qısımı. Almanlarnen işbirlik yaptılar da ve o sebepten bütün milleti Sovet Birligi kendi Vetanından sürgün etti da ve o zamannı, o devirni çoq yahşı añlamaq kerek. O zaman savaş gide edi da, cenk zamanı emiş da ve insanları acımaq ya da işte kim qabayatlı, kim qabayatsız ayırmaq mülkün degil edi. İşte Sovet Birligi mecbur oldı. O qadar böyle bir alçaq açıqlama ki, men ister edim ki, amma baqıñız, bir söyleycek edim bir keskinden, amma Allahtan qorqam, amma Alla versin de onıñ ana-babasına, onıñ balalarına, çocuqlarına, bu Cem Kiranıñ çocuqlarına, bizim ana-babalarımıza, bizim nesilimizge bu gelen belâlar başlarına gelmesin. Bu insan, insan da demeye çoq doğru olmaz, işte bu, bu pevzemek isimli Cem Kiran, bu moralni o qadar insanların qafalarında olacaq olğan morallarından o qadar atlayıp geçti ki, dedi ki, qırımtatar halqı kendi toprağından sürgün etildiği Sovet Birligi tarafından haqlı emiş. Ve bu sürgünlüğini sebebini bize de bıraqtı, milletimize. Dedi ki, bir qısımı almanlarnen işbirlik yapmış eken. Neye ketirdi? İşte bugüne ketirdi. Mana dedi, Kiyev'e kendi vetanından qaçıp ketkenleri şimdi Ukrainanen Ukrainanen işbirlik yapalar da ve kendi halqını Rusiyeye qarşı yapmışlar ve Rusiye tarafından çoq zorluqlar çıqaracaqlar. Şimdi men bunı çoq devam etmeyim, amma men her bir şeyni añlayım. Türkiye demokrasi bir ülke ve bu ülkede her bir gazeteci, her bir insan istediğini söyleyebilir. Amma qanun, moral birinci boyunca bir türlü sıñırlar oluşı kerek. Şimdi Alla köstermesin, Türkiyede birisi çıqıp da Türkiye milletiniñ başına kelgen bütün bu faciaları haqlı olğanını söylese edi, Türkiye devleti bu kişiniñ cezasını hemen verir edi. Elbette, biz yollarını aracaq. Bu Cem Kiran kibi pevzemekler hille, hille cezalarını alacaqlar. Çünki bu qadar bizim milletimize qarşılıq, duşmanlıq köstergen başqalarını bu soñki yıllarda men bilmeyim. Böyle açıq media vastasınen. Neden böyle ola Türkiyede? Bunı Türkiye toplumu baqsın ve Türkiye devletini idare etenleri baqsın. Türkiyede satıncı gazeteciler bar. Bu gazeteciler Rusiyeden para alıp, Rusiye ideolojisini, Rusiye dünyasınıñ, ya russkiy mir deyler, işte rus dünyası deyen bütün bu printsiplerini dağıtmağa tırışalar ve çalışalar. Alla köstermesin, yarın öbür kün rus askerleri Türkiye devletiniñ sıñırlarına geldikleri vaqıt insanların közleri yumulmış olmasın. Çünki bu gazeteciler Türkiye toplumını, Türkiye vatandaşlarını şimdi Rusiyeniñ kerçek politikasını saqlayıp, Rusiyeni dersiñ ki, böyle bir dost kibi köstermege tırışalar da ve bu davrandıqlarına bizleri de yoq etmege açıqtan çalışalar. Bizlerni yoq eteler, qırımtatar halqını. Elbette, bunıñ da böyle bazı becerdikleriniñ tek para meselesi degil. Amma para birinci sırada. Bu kişiler para alalar. Burada başqa faktorlar da bar. Şimdi Türkiye toplumında çoq böyle farqlı, farqlı, bilmeyim, körüntüler Batı ülkelerine, Amerika Qoşma. devletiniñ politikasına, şimdi men buraya girişmem, bu toplumın haqqı, düşüneler istedikleri kibi, amma böyle söylemeye isteyim, Amerika, Batı ülkelerine qarşılıq duyduqlarıñız vaqıt, Rusiye ne qadar pek çoq zor duşman olğanını hiç bir vaqıt unutmañız. Ve Rusiyeni o qadar şimdi Türkiyeniñ iç işlerine böyle bir becerekli, qocaman, barışsever bir devlet köstermesi, türk milletine qarşı çalışması. Bunı Türkiye toplumu çaresini baqsın ve qıymetini kessin. Amma Biz diger bu taraf Cem, Ya. biz bu Cem Kirannı endi kendimizin cedvellerimize yazdıq. İlle huquq boyunca, uluslararası huquq boyunca cezasını verir. Biz onıñ, onıñ saipleri gibik, onıñ şorbacıları gibik, biz terrorist degirler. Cem Kiran rus terrorist devletine hızmet ete. Ve bu sorum Türkiye devletine, Türkiye siyasetçilerine. Biz kendimiz yaqın olğan huquq mehanizmlerinen bu Cem Kiran cezasını vergenini yollarını aracaq. Mında aqiqaten de doğru sözge ne aytılır? Mında 100% siznen razım. Diger taraftan bu kibi yapılğan teşviqatçı faaliyetlerge binaen cevap berilecek ve mücadele alıp barılacaq bir kontrpropaganda faaliyetleri olmalı. Yani siziñ fikiriñizce, bular yeterlimi bizim tarafımızdan yapılğan informatsion ceette? Belki biz Yetersiz şekilde olğan bitenlerni añlataymız, sesimizni eşittirip olamaymız. Misal, Türkiyede bizim derneklerimiz bar, bazı işte jurnalistlerimiz bar, mediamız bar ve ilâhre. Yani bu kibi seslerni sustırmaq içün biz daa gür bir sesnen bağırmaq kerekmeymizmi? Baqıñız, burada tek derneklerin çalışmaları yeterli degil. E, mında da çoq faktorlar bar. Ebet, ebet. Burada birinciden bizim derneklerimizge o qadar orada Türkiyede Rusiye-Ukraina savaşını añlattıqları içün teşekkürler bildirmege isteyim. Ve gerçekten de yapqan tedbirleri çoq sağlam ve çoq meraqlı çeşit türlü alâqaları tek Ukraina diplomatlarınen degil de, diger ülkelerin diplomatlarınen. Amma burada devletin de kanalları ve devletin mehanizmleri çalışışı kerek. Şu sebepten işte Kene de Türkiyeyi qonuşacaq olsaq, men biraz qızdım, amma qızğanıma peşman etmeyürüm, çünki kerçekten de bu Cem Kiran kibi kişiler Türkiye devletiniñ bu beceregiğini ve Türkiye devletiniñ avtoritesini dünyada düşüreler. Kerçekten de düşüreler, çünki açıqtan-açıq Türkiye devletine duşman olan, asırlardan duşman olğan ve bütün dünyağa şimdi duşman çıqan Rusiyege hızmet eteler. İşte, siziñ sualiñize soñunacek cevap bermesi içün, elbette, bu Rusiyeniñ propagandasına qarşı da degil de, Rusiye propagandasınıñ işte bu yerine gelmemesi içün her bir devlette çeşit türlü mehanizmlernen dünyadaki bütün bu olğan deñişmeleri, hayatı toplumğa her bir taraftan añlatmaq kerek. Bu biraz zor olabilir, çünki maña köre bu devirde Rusiye devletinden propagandaya masraf eten başqa hiç bir devlet ziyade, Rusiye devletinden ziyade masraf etken propagandaya hiç bir başqa devlet yoqtır. Rusiye devletiniñ her sene masraf eten paraları onlar bince milyard dollarlar. Ayrıca ayrıca bu Russian Today, ayrıca ayrıca bu devlet informatsion ajentsiyaları, ayrıca ayrıca her bir ülkede satına gazeteciler alalar. Men şimdi hatırlayım, üç-dört sene evelsi türk gazetlerinde böyle bir haber çıqmıştı, dersiñ ki, Türkiye Türkiye medialarında Rusiye tarafından 50 dane gazeteci satın alınmış. Men bilmeyim, doğrumı bu haber, doğru degilmi, amma maña köre bu raqam az körüne. Maña köre biraz ziyade de satın almıştılar. Yani bu asıl da er yerde, bütün, sadece Türkiyede degil, Avropada da ne qadar, atta siz menden daa yahşı bilesiñiz, sovetler vaqtında Radio Svobodada bile KGB tarafından infiltratsiya etilgen bir çoq jurnalistler bar edi. Yani bu kibi siyaset ta sovyetlerden berli devam ete bugünge qadar. Mına. Ukrainada böyle, Ukrainada da öyle satın jurnalistler vardı, şimdi de var deyim, çünki bu satın alğan jurnalistlerin tek Rusiyeniñ propagandasını yapmaq degil, aynı zamanda kendi ülkelerinde oradaki toplumları diger toplumlarğa qarşı getirmesi. Misal içün, Ukrainada Ukraina toplumu türk toplumına qarşılıq köstermesi. Dersiñ ki, işte mana cenk bitse, Qırımnı çekip alacaqlar, öyle yapacaqlar, böyle yapacaqlar, Qara deñizde, işte bilmeyim, Aq deñizde çeşit türlü fantaziler Ya da, bilmeyim, başqa ülkelerde gene de işte Türkiye ya da türk dünyasına qarşılıq yapması, Rusiye her bir tarafta qarıştıra ve qarıştırdığı aletlerin içinde eñ böyle birinci sırada gazeteciler. Yazıqlar olsun, men şimdi Alla köstermesin, hiç bir türlü mediaya içün ya da mediadaki çalışqan gazeteciler içün böyle kendimin böyle bir şahsiy qarşılığımı köstermege istemeyim, amma bu çoq önemli zenaatçilerin içinde satılmış kişiler de var da, işte olara diqqat olmaya kerek olğanını isteyim, çünki dünyada biñlerce, biñlerce, Türkiyede de biñlerce gazeteciler kendi vazifelerini çoq temiznen, doğrunen alıp baralar. O sebepten aralarında bir dene, eki dene, 50 dene satılmış soyları olsa, bu Cem Kiran kibi soyları, o vaqıt bu leke, dersiñ ki, bütün gazetecilere düşe. Amma yoq, temiz gazeteciler iç bir vaqıt lekelenmezler. Şübesiz. Ya mına şunı soraycaq edim, Rifat ağa, asıl da halqımız da meraq ete bu sualni, mına ne qadar artıq bir yedi daqqamız qalsa da, milliy alâmet sebebinden qırımtatarlarğa, iqtidarda bulunğan qırımtatarlarğa binaen işte böyle bir saldırılar olğan edi bir müddet evelsi ve hususan bu milliy alâmet sebebinden em siz, em diger qırımtatar temsilcileri Feysbuklarda böyle postlar yazğan ediñiz, hususan işte Rustem Umerovğa yapılğan basqınlar ve yazılğan maqaleler, yoq işte Türkiyenen ilişkiler, yoq işte Türkiyege daa çoq barıp kelile ve ilâhre, ilâhre degen. Yani bu meseleler etrafında ne tüşünesiñiz? Bu kim olsa olsun, qırımtatarımı ya da ukrainlimi, er alda birisi tarafından teşviq etilecek, birisi tarafından tenqit etilecek bir meselemi ya da aqiqaten de milliy alâmet sebebindenmi Rustem Umerovğa ve digerlerine basqılar yapıla? Ukraina devleti ve Ukraina toplumu endi on bir sene devamında cenk içinde, savaş içinde. Bunı çoq yahşı añlamaya kerek. 2014 sene Şubat ayı Qırım işğal etilmişti ve ondan soñra Lugansk, Donetsk tarafları ateşlendi. İşte, cenk başlanmıştı ve 2022 sene 24 Şubatta bu Rusiye-Ukraina cenki böyle bir ateş şekilinde çevirilmişti ve bu cenk devamında biñlerce köyler, qasabalar, şeerler uruldı, yıqıldı ve millionca insanlar kendi yaşağan yerlerini terk ettiler. Tek Ukrainanıñ dışarında 6,5 million qaçaqlar varlar. Çoqusı qadınlar, çocuqlarınen canlarını qurtaralar, hayatlarını qurtaralar. Ukrainanıñ içerisinde millionca kişiler. Yaşağan yerlerinden mecbur olıp gidip, işte bu Ukraina devleti kontrol etken bölgelerde yaşaylar. Bunı söylediğim, işte oña ketirmege istiyorum ki, toplum çoq yoruldı. Çoq yoruldı ve çünki hepsi büyük bir stress içinde yaşıyorlar. Ve böyle yorulmuş toplumda çeşit türlü manipulation ya da böyle işte uydurma mehanizmler ya aletler qullanması bu toplumğa qarşı çalışqan taraflarğa, kişilerge çoq qolay ola bilir. İşte burada büyük zorluqlar var, çünki baqan ukraineli degil emiş. Ya da burada, bilmeyim, hırsızlıq var, çünki olar bir-birlerini destek eteler ve bizlerni köz ögüne almaylar. Çeşit türlü uydurmalar var. Ve bu bugün peyda olmadı ve yarın da bitmeycek. Amma burada eñ önemlisi o ki, Ukraina toplumında böyle mehanizmler qullanması endi qolay degil. Ukraina toplumı şimdi birisine qıymet kestiği vaqıt kene de insanı professional taraftan işte harakteristik vere ve din ya da etnik tarafından böyle çoq önemligini çıqarmaz. Amma kene de böyle pis insanlar bu faktorlarnı qullandığı vaqıt, elbette, oları toqtatması kerek ve bu sebepten men birinciden bizim semetdeşlerimiz qırımtatarlara Ukrainada, Ukrainanıñ dışarındaki olğanlarına çoq teşekkürler bildirmege isteyim ve birinciden hükümette çalışqanları, Qırımtatar Milliy Meclis azalarına, Qırımtatar Milliy Meclis etrafında olğan kişileri, biz buları sabırnen her bir şeyleri añlatıp, kene de Ukraina toplumında qırımtatar halqına ve qırımtatar halqınıñ vetanına, Qırımına böyle bir umumiy sıcaq saqlamasına saqlamasını becerdik kibi maña körüne. Amma deyim da, bular böyle pis fırsat, pis böyle pis davranışlar da devam ete bilirler ve bazı yerlerde demlere çoq qonuştıq da ve da bunı da bir kere de bağlamağa isteyim da, misal içün bu söylediğimiz Eki daqqamız bar. Tamam, kendisine türk gazeteci diyen, amma gerçekten de Moskovada yaşayan ve Moskovaya hızmet etken Cem Kiran, misal içün, dey ki, Kiyevge qaçıp ketken qırımtatar mafiyasınıñ bir qısımı dey. Öyle deyip bizi harakteristik yapa. Elbette, bize Ukrainada qarşı çalışqan kişiler der ki, mana işte böyle gazeteciler böyle-böyle dediler. Amma tamam, bunı böyle añlatma, böyle sonuçnı söylemege istiyorum ki, biz bu çoq qarışıq zamanda, biz dediğim vaqıt milletimiz, Qırımtatar Milliy Meclisi, milletimizi temsil eten organlar, bütün sivil toplum, toplumlarımız, diasporamız, biz kendi bildiğimizi, kendi haqlarımızı tiklemek içün yoldan hiç bir vaqıt çekinmeyip ve doğru alğan yolumuzdan devam etişimiz kerek ve bütün bu etraftaki olğan bize qarşılıqlar ya da kirlemege tırışqan kişiler, olar vaqtında yoq olacaqlar. Biz kendimizin bu varacaq yerimize, ana vetanımızğa, Qırımdan azat etilgen toprağımızğa varıp çıqacaq ve eminim, milletimiz orada gelecekte bahtlı yaşacaq. İnşalla. Büyükten büyük teşekkürler. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Ümüt etem ki, bir müddet soñra kene ATR telekanalınıñ yayınında körüşermiz. Teşekkürler. Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar. Men ise bu yayınnı yekünlemek mecburiyetindem. ATR telekanalı ile oluñız, bizim kanalımızğa abone olmağa ve bu videonı begenmege unutmañız. Bu bizlerge daa çoq işte videolarımıznı diger insanlarğa tanıtmağa ve körsetmege imkân berecektir. Refat ağanıñ da degeni kibi, asırlarca, yıllarca, yüz yıllarca bizlerni yoq etmege istegenler artıq çoqtan yoq. Amma bizler barmız. Bugün men barım, yarın digerleri bar, belki yarın o bir kün men olmam, amma bir çoq diger Gülsümler, bir çoq diger Rifatlar, bir çoq diger halqımız ögge çıqar ve kene ayaqta olur. Biz bar olğance, halqın iradesi bar olğance, halq da ayaqta turır, inşallah. Sayğılı arqadaşlar, ATR ile oluñız. Körüşkence.